Banshee. Grabe no. Kadungog mo guys, kadungog mo. So for today's video guys, kinang lakaw mi kay moadto mi og dagat. By the way, this video was taken on June 1 kay maopay pag-uli sa amo ang uyuan gikan sa Korea. And nagplano sila nga maligo og dagat kay panagsara pud siya nga muli. 1 week ra siya nga naa diri sa Bugo and then after ana kay mobalik na siya sa Korea. So pag-abot nila sa balay, bisan wa pa sila mga tug, wa pay pahuway, nangandam na lang mi dritso kay para dritso na lang pud sa dagat. Pag-abot namo didto kay naglibog mig asa mi dapita maligo kung adto ba sa unahan or ari ra sa ubo sa Secret Paradise. Iyang gitan-aw didto sa unahan, ang nakanindot adto kay duol sa kalsada, pero ang iyang ganahan manggod kay naay bus. So diri mi nakakuan gyud sa Secret Paradise. Nangita o sa mig lugar kung asa mi dapita magpesto kanang magpicture mi nga makita mi tanan. Nya among napili kay dira sa kanang tunga sa lubi kay nindot man kay gahangin nya igaudto kay dili pud kay init. Nindot diri ka na maigot tanan sa picture. Mura jud mig mga tarong dahi kay mura mi nakatagiya og dagat bisan dili amo ah. So welcome to my beach. Welcome to my beach guys. So inangkon na day ko ni. I am here at Secret Paradise located at Barangay Shikan, Baguio City, Cebu. If you want to relax, this is the best place for you. Come on out to Secret Paradise. After ato kanang pabugnaw na dayon mi sa maong drinks nga gida og nag-andam sa mga pagkaon. Pag-abot sa tanan, unya ready na sad ang mga pagkaon kay nangaon na dayon mi. Panit, doy. Basta lechon gyud ang panit joy halinon. So guys, mara na pamahaw nga naglechon. Di, Birada ra ba di? awa ra gyud. Lami kay lechon. Thank you sa nag-sponsoran ni sana napay sunod. Lo. Duha na daw sa sunod. Duwa na sa sunod. Luuya nang iruwa eh. Okay. Mr. Bugo, 3,000. Git. Kaya. I believe that my mother is a girl. Oh, dapat na screen time sa kuha na yung tagiya. Come. Mangga. Dang. So maora to among banding guys. Daghang salamat sa pagtan-aw.